Nabi Isa ko bajalan maangkuik urang Yahudi sudah. Ka balayia, ka bajalan jauah, diangkuiklah bekal tigo buah mangkuak. Ah, siko mangkuak ko baso godok. A nan tahu urang siko, eh? Campuang lah. Mangkuak aja ni. Ha, dia lah. Ya, awak urang Minang tu mangkuak tu, aja. Apam. Apam tu agak picak tu, Jo. Kalau mangkuak ko jo bulek. Kalau apam tu nyo lain model tu. Ah, bulek. Samo mangkuak jo apam. Ah, yo dah, terus lah ka baso usul ya. Diangkuik dek Nabi Isa. Mangkuak tigo. Bajalan jo Yahudi lo. Yahudi, angkuik mangkuak ko dia. Dicaliak dek Yahudi. Kiroe mangkuak ko tigo. Kecek Yahudi, awak baduo je. Mangkuak tigo baa caro. Dek nyo lobo, a bamakan dek mangkuak ko ciek. Kap. Tingga bara mangkuak lai tu? Tingga duo. Bajalan ari kiro tangah ari. Ah, kecek Nabi Isa, "Yudi, yo Sa, ambiaklah bekal awak tu lai, mangkuak tu kalualah." Ah, dikalua. Oh, dibukak. Mangkuak ko tigo tadi ko Yudi, ma ciek lai. Ah, tu yo ndak tahu den tu doh. Den ka mangkuak yang sungguah mah, tahu den banyak tu. Ndak doh makan doh, ndak. Ah, ndak makan ndak lah. Ambiak dek ang ciek, kato Nabi Isa, ambo maambiak ciek. Cubo tanyo ambo, bara dapek dek Yahudi mangkuak? Dek Isa? Ah, jalan. Bajalan, bajalan, Bapak Ibu. Nampak yaitunyo urang mati. Urang mati nampak. Nampak urang mati. Nabi Isa ko mukjizat kan bisa maiduikan urang mati. Diambiak tungkek, dibaco bismillah. Tak. Iduik urang. Ah, kecek Yahudi, hebat ang Sa, urang mati bisa iduik dah. Makan hebat dah nampak ang tu. Sia makan mangkuak tadi. Tu iyo ndak tahu den tu doh. Ndak tahu ang doh, indak, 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 indak. Sudah tu, Bapak Ibu, capek carito ndak dipanjang sampai ujuang, eh. Sudah tu basobok pengumuman. Masuak Pasa Cibadak, Pasa Lubuk Basuang di kampuang awak atau Pasa Piaman. Pengumuman. Nampak pengumuman. Masuak pasa. Rajo kami sakik. Siapo nan bisa menyembuhkan raja, maka partamo sakali hadiah dinikahkan dengan anak raja. Nan kaduo, diangkek jadi rajo. Ha. Yahudi mancaliak pengumuman ko, yo bana raso di bibia tapi jawan, ka nikah jo anak rajo. Wah, oh iyo. Rajo sakik. Nabi Isa sumbayang. Nabi Isa sumbayang, baambiak tungkek Nabi Isa ko deh. Siapo pengumuman ko? Tibo ulu balang, eh. Ambo. Iyo sakik rajo, iyo. Mi den cegahan. Ah, iyo bisa, bisa. Ko tungkek den ko bisa maiduikan urang mati, ko bisa deh. Nan kecek Yahudi. Nabi Isa sumbayang. Nabi Isa sumbayang. Yahudi? Ndak. Kana-kana tu ko tak? Bawa pulang. Sakali lai. Nabi sumbayang, Yahudi? Sakali lai lah. Nabi sumbayang, Yahudi? Ah, bawa pulang kaji tu tu. Nah, beko cek awak, awak lah ka masuak sarugo je sumbayang, eh, jan lo. Ah, iyolah. Namonyo rajo tu, Pak. Baru jo, baru. Iko rajo ko, yo. Nabi Isa mambaco bismillah, nyo indak. Digagari muncuangnyo. Dilokok e rajo tadi. Rajo dilokok, tapakiak rajo tadi. Ah, batambah parah rajo. Oi, agak malawan mah dilokok e lai. Dilokok e lai, mati. Manga ka cegak mati. Rajo mati, sagalo ulu balang, sagalo pandeka, sagalo Satpol PP lansuang manyerang. Aja ko mambunuah awak, cayie tu, tumbuah lah basi ngunuah muncuang e. Nan tungkek Nabi Isa lah taserak-serak. Sudah Nabi Isa sumbayang. Caliak tungkek, ma tungkek. Ndak ado nampak tungkek. Caliak urang lah bakaja, ilia lah bahoro, mudiak manga urang. Caliak nan bisa kan. Kiro tungkek nan bisa tu babae tu kan. Diambiak tungkek. Eh, mangano bae ko? Iko wae sako rajo kami dibunuah, eh. Caliak, caliak, sia bagai. Kiro Yahudi tu ko. Aman, aman. Ko nak buah ambo mah. Ambo yang tangguang jawab, kato Nabi Isa. Ah, iyolah, lah, di mana ko pajago lah, lah badarah muncuang yo. Gigi palsu kan tajapak. La ilaha illallah. Ado pun Nabi Isa, aman jo rajo. Rajo kami dibunuah, eh, wahai Isa. Bialah ambo yang mananggulang. Ha, tu pun, ma rajo tu? Bo rajo. Dengan izin Allah, Nabi Isa loko rajo, bismillah. Ah, manggarik rajo. Iduik liak. Iduik rajo tu liak. Ah, kecek Yahudi. Sa. Jadi, duo sadiah, eh. Partamo, urang lobo. Partamo sakali, hadiah, nikah jo anak rajo. Nan kaduo, manjadi rajo. Kito bagi ye, Sa. Aden nikah jo anak rajo, waang jadi rajo. Kalau ndak, waang jadi rajo, aden nikah jo anak rajo. Ndak masalah nikah manikah kini doh, nampak di urang mati ko rajo ko. Iduik. Iyo, kini kito bagi, ndak babagi doh. Godok tadi sia makan. Ah, tu yo ndak tahu den tu doh. Ulun deh doh. Kalau ka pambagian nyo dulu. Kalau ka bada bauntuang nyo nomor satu. Tapi kalau kano, ah, ini ndak tahu den tu doh. Malah ikin basangkuik aneh. Ah, indak doh, makano indak lah. Indak doh, dia tarimo ciek lah jadi rajo, indak. Jadi manikah rajo, indak. Ikhlas manolong urang. Ha, oke. Barangkek tibo dalam gak imbau saketek, dapeklah Tuan Allah punyo karajo. Basobok dinyo ameh sagadang kapalo tigo. Ameh. Tantu dek awak ameh. Uni liak do ameh. Yo ameh, ndak itu doh. Yo asiang lo ndak kana deh. Ah, to. Ameh 3 kilo je lah, tang. Sakilo, 2 kilo, 3 kilo. Ha, Yahudi paniang. Ha, baco dek ko sa. Ameh 3 kilo, awak baduonyo. Baco urang bagi. Kalau dikarek, juo dikarek, awak palak lah imbau. Murah caronyo Yahudi. Baco urang. Sakilo ambiak diang. Nan sakilo lai untuak ambo, kecek Isa. Nan sakilo lai ko baa? Nan sakilo lai ko untuak urang mamakan godok tadi. Oh, yo bana ko? Iyo. Nan sakilo untuak ambo, iyo. Nan sakilo untuak engkau, Isa, iyo. Nan sakilo lai ko untuak urang makan godok, iyo. Ah, ambo makan godok tadi. Yo, santiang yo, yo. Kalau engkau makan godok, ambiak dek engkau ka 3 kilo, eh. Nan punyo ambo ko, eh, ambiak dek engkau ameh ko ka 3 kilo. Tapi syarat, eh, mulai kini kito pisah. Engkau ka kiri, ambo ka kanan. Engkau ka ilia, ambo ka mudiak. Ade, ade ambiak ameh ka tigo-tigo, eh. Dapek ameh 3 kilo lah disandang. Baru bapisah aja, dah pisah 50 meter jarak pokoknyo. Tibo urang maliang. Baduo, batigo. Hep! Anu bawa tu. Anu adolah lalek tukang ka bakarajo rumah kito bakarajo. Lalek tukang a tu. Caliak lo. Caliak. Ciro ameh. Engkau dibunuah. Ah, tunggu, jan bunuah. Kito bagi je lah. Baa caro, eh? Ado aka, sabalun kito bagi, nyo bampek, wah. Ameh 3 kilo je. Ha, kecek usul nan surang, ko beto baa je. Sabalun kito bagi, makan wak lu. Baa caro, eh? Bali nasi. Sia bali nasi? Ambo bali nasi. Ko nyo lah lobo katigo-tigonyo ko, Pak. Tibo dengan nasi masakan Padang. Nasi tigo bungkuih. Eh. Yo, pakai randang, randang zaman. Kecek ati, eh. Supayo dapek ameh ko kasadoe di awak sorang, isi nasi ko racun. Tantu di awak racun. Tubuah. Tujuan, eh, urang ko makan nasi, mati katigo-tigo, eh. Nyo dapek sorang, eh. Urang nan batigo tadi pakai lo rumah. Ado aka, ameh kan 3 kilo je ko. Paja nan bali siko, tibo siko dipancuang je ko. Dibunuah paja ko, awak bagi ameh sakilo surang. Sip, sip, tos, tos. Alah, ini nasi. Ibo nasi tigo bungkuih, baru nasi talatak, inyo dibunuah dek paja nan batigo. Mati. Ah, suruah lo, suruah dibagi, makan wak lo. Alah. Makan batigo. Batigo. Mati kasado lah. Inilah akibaik urang lobo. Jan sampai tabuek di awak. Nan punyo urang tu jan awak jo dapek ne lai. Nan punyo urang tu agiahlah dinyo, ambiaklah dia, pambagian awak tu nan dapek dek awak. Kok indak nan punyo urang tu dapek jo dek e ne. Kadang jo bini-bini urang dapek lo dek e. Alah urang itu. Jadi babuek lah tu. Awak urang Minang. Batagah babini duo, kok ndak batagah babini doh, maambiak bini urang. Kini nan viral nan kan salingkuah. Salingkuah via HP. Ko nan, ini nan mudo-mudo mata nan cacak, wak. Jan cubo-cubo. Pado basalingkuah, ancak balaki je ciek lai. Baa caro iko, minta carai ka laki wak dah. Lah agak panek awak jo uda se lah. Lah bosan awak, uda bantuak lah agak layu aja nampak. Yo jaleh-jaleh. Tu baa, pisah lah awak lai. Ah, lah dicarai, ni awak laki awak, tunggu tigo kali haid. Kalau ndak haid-haid, awak ado bangko. Jan, tunggu lahia anak tu. Lahia anak kini, bisuak langsuang buliah balaki. Tapi kalau lahia anak jan, oh, sudah manganduang tu tasasak, jadi nikah jo urang lain. Tu beko sia abak ai paja. Sia ayah ai konta, ndak tahu dah nan patang ko satolo saguduang. Tapi alangkah baiknya bapak tu ini jangan. Kenapa ini rusak rumah tangga? Yang marusak rumah tangga tu kini nan paliang banyak di zaman kini ko selingkuhan. Di HP ko kini nampak den bolah tu urang nan jadi nak daro je sadolah. Kalau zaman e kini, tahalo aplikasi e tu. Nyo ijau je bantuak tibo jadi nak daro tu ancak bantuak e. Bibia asam sauleh bantuak e, mato e rancak, dicaliak asli e. Bantuak baruak sakik e. Iyo ndak lo bara bantuak e. Alhamdulillah. Lah, ibu-ibu, masalah e tongko berselingkuh akan mambuek suami tidak reda. Suami bilo tidak reda, anda haram masuk neraka. La taqrabuz zina, innahu fahisatan wa sa'a sabila. Jangan kamu buek pekerjaan zina, jangan mendekati zina, karena itu akan membuat kamu dibanci oleh Allah. Kalau Allah lah banci dunsanak. Urang padusi, urang laki-laki baa tu, ko samo tu nyo. Nan ma hebat basalingkuah urang laki-laki pado padusi ko? Samo hebat tu dak duo. Apolagi di Android tu. "Halo, assalamualaikum." Yo bana lunak gigi pado lidah. "Di ma, Bang?" "Ah, ko lah tibo di Cibadak, ah." "Lah singgah, Bang, rumah awak. Suami awak dak rumah kini doh, ha?" "Oh, rumah suami dak, jadi singgah lah." Eh, laki-laki, kalau singgah awak ka rumah urang, ndak ado laki rumah, haram masuak ka rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Liek ado bagindo rumah?" "Ndak ado doh." "Ah, jan masuak doh tu." Walaupun awak ndak manga-manga ge doh, Pak, fitnah tibo. Awak ado manga-manga ge doh, batamu nyo. Pi laki urang tu ado rumah doh. Buliah tingga teras nyo. Perempuan tak kata lo, kalau ndak ado mahram awak rumah doh, ndak ado laki awak rumah doh, ndak ado anak awak rumah doh, haram mamasuakan urang laki rumah. Kecuali nyo mahram awak, ayah awak, kakak awak, adiak awak, silakan. Tapi tak sia-sia banyaknyo kawan laki nyo. Kawan laki di media, alah masuak rumah tu. Ah, caliak-caliak laki ka pulang, ah, diandok ne paja. Astagfirullahalazim. Ah, namo itu di Minangkabau tu. Mingkudun di Sumani, ampu lai turun urang lain. Jadi babuek ibu-ibu, ndak buliah masuak sarugo doh dunsanak. Baa tu, suami ndak rila. Co tanyo urang laki-laki ko, gak surang e dinyo. Ado ndak urang laki-laki ko nan suko kiro-kiro bini e basalingkuah? Bagi kiro ibu lah, lai suko ati laki wak kalau awak salingkuah? Jan buek dah kalau ndak. Sa nak taralah baa ko tu, lah sudah tu, sudah. Ya sudah tu, baa ado manual ya, Pak? Ah, jan dibuek jo liak. Lah di tu, baa caro iko? Inyo manalepon awak juo, blokir. Blokir. Di Messenger ko, blokir Messenger ko. Instagram kan bisa diblokir, kan baru HP tu lambuian. Lah, ndak ba-HP awak lai, ma aja nelpon awak. Oi, Bapak, bini kalau lah bakunci HP-nyo, hati-hati tu. Kalau lah ndak bisa awak laki mancaliak Messenger-nyo doh, mancaliak HP tu ado lakang. Jadi bali-balian jo paket sudah kali. Yo, awak lo mambalian wifi, awak lo mambalian paket, awak fasilitasi namo itu awak cewek. Alah, balakang awaknyo video call. Galak-galak tu. Halo, assalamualaikum. Muah, paket. Mambana mo, Bapak Ibu, awak tingga di kampuang urang. Kito di Sukabumi ko, di Cibadak ko, di kampuang urang ko mah. Ndak kampuang awak ge ko doh. Beko tibo di kampuang urang, karajo asiang-asiang je. Kadang-kadang Bapak Ibu ndak diduga, ndak mungkin, kasuai pin, ndak mungkin tu terjadi. Ah, permasalahannyo ado kesempatan suami bakureh ka pasa, suami manggaleh, suami bakarajo, anyo lai lo karajo di rumah. Apolagi maaf ibu-ibu yo, ambo ndak bangih ka ibu-ibu doh. Cuma jan sampai kana-kana dulu lah, partamo sakali, awak digantau urang. Bialah bai bebo ti pakiah gai, Pak. Bialah awak ganda gai. Bialah awak ndak kayo gai. Tapi nan maksiat jan. Ko lah sado je, Wak. Awak lah bansaik, iduik lah payah di kampuang urang, doso lah sambuah lo, sumbayang ndak parnah lo sakali alah e doh. Ah, tu nyo beko tu mati deh tu. Ganjia lo mode, kan acok basamo tu. Bayang indak? Puaso indak doh, bazakaik indak jan, basadakah indak muah. Ah, mati dulu lo pado awak. Apo nan ka dibawo mati tu dunsanak? Ndak ado ciek lai doh ko. Kalau bahaso awak tu, barangkek kosong kapal. Ndak ado ciek alah jo nan dibawo mati doh. Tibo di kubua ditanyo, "Ma rabbuka?" Tarangah. Marabuka namo iko. Adolah 70 tahun di ateh dunia, iduik indak ado urang batatanyo itu sakali alah. Awak kan lah banyak nan tuo. Mak lah bara umua, Mak, Mak? 65. Nah, kan patuik lah mati deh tu. Apo lah mati dah? Iyo, Nabi wak umua bara 63, nah, Mak, nah. Mak lah 65, kan lah balabiah. Lah 65 umua Mamak, lai ado pernah salamo 65 tahun ko urang nan batanyo, "Ma rabbuka?" ke, Mak? "Ma nabiyuka?" Ado, ado, ado. Ambo ko, yo. Ah, iko Bapak Ibu nan ka awak pikia, nah, kok nyampang takalok mato awak mandeh-mandeh. Apak-apak dunsanak ambo sadoe. Kok nyampang nan mampunyo datang manjapuik. Nan mananam datang mancabuik. Kok mati wak beko? Dikubuan bisuak pagi. Tujuah langkah tu dari ketua tu sampai ka mai lah bajalan urang baru mamulakang. Tujuah langkah urang maanta mayik baru barangkek. Awak ditanyo dek malaikat tu. Kato malaikat, "Ma rabbuka? Man rabbuk? Siapa Tuhanmu? Siapa Tuhan?" Ha, awak ndak tantu jawab urang ko. Ah, dilapie tu, dilacuik jo sonta dari api. Piek, tabanam ka bawah sampai ka lumpur panas Lapindo. Uta. Ah, betul. Sia manunjuak? Sia nan ka manolong awak? Cubolah pikia. Oh, ko kawan awak samo-samo anak Minang ko, ah. Nan ka ditolongnyo awak masuak di unyek dadoh, eh. Lah sudah ditimbun, pai lai. Oh, doa talakin cubo di kampuang ganti ambo. Kalau di kampuang, yo ado doa talakin, ado doa lapi, ado urang mandoa awak gai manuju ari gai, maratuih gai, 40 gai. Siko ganti ambo kok ado nah, ganti awak ambo ganti ko dak. Tapi ganti ambo ndak samparono lah tu. Ndak bisa doh itu diaruan tu doh. Ado kalau mati didoaan urang nyo, manuju ari nyo, manuju surga, ndak bisa. Ndak bisa lo itu diaruan tu doh. Ado di kampuang kan, kalau maningga siko didoaan je dek urang nyo. Ah, di 7 harian je dek urang, di 40-an je dek urang, sagalo macam. Kecek awak itu lah bisa manjamin masuk surga, ndak ka tajamin ge masuk surga itu. Ndak tajamin masuk surga itu. Baa nyo ko amal awak nan jaleh dulu. Awak yang beramal. Walah, lah tuo-tuo, Pak. Lai bara sumbayang awak baru, bara puaso awak baru, bara zakat awak baru. Diprediksi bara sadakah awak baru. Antahlah Tuangku. Oh, di pareso-pareso kini lu nado je suai Tuangku. Bayang tadi Tuangku lah, tak anu lah, siang subuah jam 9 ni taruih. Ada-ada ndak ado je siang subuah. Sumbayang ndak ado doh tu, rancana ka masuak sarugo, tu ka masuak sarugo, sumbayang ni ndak. Astagfirullah. Cubolah tobaik walau. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Lagi. Astagfirullah. Rabbal Astagfirullah minal khataya. Cukup. Kita lanjutkan, Bapak Ibu. Rasulullah beranjak remaja, umur 12 tahun, kakek meninggal. Tinggal Nabi dengan pamane Abu Talib. Umur 25 tahun, Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi, Bapak Ibu, manunjuakkan ka umat sifat santun, sifat sayang. Kalau awak lai sayang ko lai, kek sia awak sayang? Kek urang nan elok, nan elok kek awak. Mak ko elok kan, bawa sayang mak kan. Pi ka musuah awak, dutalok awak tu. Urang ndak sumbayang, baa tu ko? Patuiknyo ndak jadi urang, kan. Baa jadi urang, Pak? Nyo lai bantuak urang, kapalo di ateh lo talatak. Tapi ndak ado solat. Azan lah, azan je lah. Hayya 'alas shalah. Ajo cuki. Di Sukabumi, Bang. Di Cibadak, Bang. Masa bakoho? Pandai kuya. Macam Juan Dian, ah. Pandai kuya. Lamah awak. Mata-mata awak pakiah, mata lebih na pandai. Awak kau awak tu mamanya nyambun gambar je. Yu, mato yu. Ah, kau sudong putiah tu kau lah, kau beda bapet tu kau lah. Biar dulu kami gadang tu, nama bayu nama babi, makan, makan babi je dah. Mandan kau cilako lah makan landeh, kawan ni padiai. Lah babi ni makan ni padiai terus. Ambo nak managar di sana. Nah, itu lo jadi ubek awak tu. Ndak anu lo manganal ko, itulah jadi ubek lo deh, Pak. Amailah picik tagajal sampai bataruah. Ko taruah teh talua, Pak. Samo tu nyo. Teh talua ampek lah. Ibo teh talua ampek. Baa caro kondan? Biaso. Ah, biaso, terima kasih tu dah. Iyo, nak, kan tahu dia dah. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk Nah, doa lagu siko samalam. Ah, susah mati dah lah. Dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Ah. Awak bisa pikir. Sabananyo awak tu dia untuak kan. Kalau untuak mancari kayo, untuak buek rumah mewah, bali mobil mewah, pendek bana pikir awak. Singkat bana pikir awak. Kalau untuak ka mambuek rumah, ya, rumah lah sudah tu ko, oto lah rancak, atau awak mati, eh? Bukan itu, Bang. Rumah sambia, Bang. Sambia iduik. Sambia awak bausaho, bueklah rumah tingga awak. Tapi nan tujuan awak bukan itu, Pak. Tujuan awak, baa awak fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Tujuan awak sabananyo kan bahagia di akhirat. Bahagia di dunia ko sekedar ko lai, Pak. Samonyo, urang kayo, urang bansaik. Mati. Mati, yo. Urang kayo nampak dek awak bara makan. Talok makan dek duo sukek sakali makan. Kan samo jo awak ni. Makan sapiriang tambuah tu lah, sehat bana. Kalau ado awak kuih nasi, yo. Lah, ingek baik-baik. Kalau bataruah teh talue, teh talue lah. Main ko, main juo haram. Kalau ndak bataruah, batang ko, badoso, tapi ndak sabanyak bataruah tu bana. Iyo, awak managahan Ampek mati ko lagi. Kalau di ampek mati ko mati. Cuma minimal urang dulu bataruah. Cubolah bayang bataruah. Nan kalah mambayia. Ah, cubolah kama pai utang. Lah jalan paja lah kalah. Tu suruah nyo mambayia. Adi ma talatak Minangkabau awak tu sabananyo. Urang Minangkabau tu kan pakai raso jo baso. Paja lah kalah, suruah baik ba, kama. Lah, jatuah pian ja. Lah, jalan nyo lah kalah, suruah bayia, kan banyak nah doso awak tu. Ndak ka malu. Lambek namo sudah, dah. 10 hari mah. Awak ngaji sajam lah, tak apolah sajam saparampek, wah. Ini lah, Pak, sasakali, saurang urang Minang sikok. Yo, betul. Apo tu ni, lai? Ado lah, itu habis. Nyo laki nan katigo. Lah, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Kalau dek bakoa, dek badomino, dek bamain sagalo macam, badminton sagalo macam, tingga sumbayang, anda rugi. Ulaika humul khasirun. Inilah urang yang paling rugi, Bapak Ibu. Dunia ini hanya fatamorgana, Bu. Fatamorgana ko bantuak-bantuak iyo jo. Pina sabananyo dak ado, kan? Awak kok kayo, bantuak kayo. Sagalo punyo awak tu milik Allah. Awak punyo oto tu ko, namonyo nyo mampunyo Allah. Kalau awak punyo, bako rusak e, bako ilang e. Kalau awak punyo, dak ilang-ilang e. Tapi kalau Allah punyo, barantak cek Tuhan, barantak. Bangkrut kecek Tuhan, bangkrut. Mati kecek Tuhan, mati. Di dunia ko, buliah dikaja, buliah. Tapi indak buliah lah. Dek mangaja dunia, tingga Allah. Ini yang tidak boleh. Indak buliah. Lah kayo, lupo Tuhan. Lah kayo, lupo masajik. Lah kayo, lupo organisasi leh. Dak takana kayo leh punyo persaudaraan Minang. Lah kayo. Oto e Alphard, Alphard, ma namo itu? Alphard, samiliar bili e ciek. Kaco e dah, kacomato e lah itam tu dah. Ado lamo 100 grup. Baa, dak dapek nan tu nasib awak jo, antah awak ka dapek awak. Baa lo mah. Yo, ambo tu tantu lai doh. Ini panyakik nan paliang lasuah tu urang kan stroke, darah tinggi, asam urek, asam lambuang, itu panyakik nan sadang marak ni. Corona ndak ado, jelas. Corona. Nan paliang viral panyakik ni stroke, banyak. Betul. Malah itu mode panyakik ini. Lah stroke alek. Lah gulo lah naiak. Dak buliah makan leh dah. Makan sapinggi buliahnyo. Makan sate dak buliah. Makan ubi tunjang dak buliah. Makan nasi dak buliah banyak. Makan gulo dak buliah, dak buliah makan dah. Kuih, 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 mati deh. Iyo, itu kan sudah deh. Mati dak bisa kito pungkiri. Kullu nafsin za'iqatul. Di ayat lain, "Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun." Apabila tibo wakatu mati anda, tibo wakatu e sanak, sadatiak ndak bisa minta lambek, sadatiak ndak bisa minta capek. Mati perjanjian pasti. Ndak ka lamo dah, Pak. Apa tu? Kau pagi lo masih. Hah? Mana pagi? Tadi 70 lah. Kalau satu yang memang mak kau bagai tiga. 30. 30 tahun. Dua je. Tu entong lagi ni. 30 tinggal lima. Kalau lain satu ya, Mak. Kalau 80, 10 aja. Kalau 100, tinggal 30. Tahun, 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 29 tahun, bara tinggal? Tahun. 1 tahun. Tahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tinggal? Sabulan. Bulan. Cameh. Minggu, 3 minggu, bara tinggal? Saminggu. 3 minggu. Hari, hari, 6 hari, bara tinggal? Hari samalam je ya. Ni, ni. 59 minik bara tinggal? Nah, minik tinggal aja. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak bara tinggal? Ingat sanak, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, ibadah ndak ado, Tuhan ndak ado, jahanam menunggu anda. Jan murah-murah juo mati, wak mati lo, ibadah ndak ado, doso banyak, Tuhan ma ndak ado. Wak Islam tu, Pak, Tantu nilai Tuhan apa? Jan sampai kecek urang lua agamo, ah, Islam, bayangin, Allah tu namo Tuhan tu mah. Namanya Ar-Rahman, namo e. Ar-Rahim, namo Tuhan. Ndak Tuhan tu namo e tu, Bang. Tapi kalau tantu dek awak namo e je baru, Pak, ndak bisa mangana e. Tu mangko urang banyak batanyo tu, "Ngku, baa caro ngku kalau sumbayang ndak amuah takana Tuhan doh?" Baa mangana e tantu main indak. Nan tantu dek namo Tuhan. Apa dek ka-99 itu? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Muhaimin, Azizul Jabbar, sampai Ya Zul Jalali wal Ikram. Tu namo Tuhan. Bukan Tuhan, namo e. Kalau namo aja tantu awak baru dunsanak, ndak bisa yo nah. Baa mangana namo aja. Cubo kana ado urang ambo tunjuakan namo urang rumah ambo, namo tunjuakan ko. Urang rumah ambo tu namonyo Rahmaniati. Ya, kenal. Kalau tu urang namo, sia namo ini yang? Rahma. Ah, kalau tu urang Rahma. Sia namo urang rumah tu ko? Rahma. Rahma. Dah Rahman lo di tambah. Katakan tu awak sanak. Lanjut. Cubo. Sabuik, ambo lo. Awak samo-samo lah disabuik namo urang rumah tu si Rahma. Cubo kana ado awak bisa. Lalok-lalok lah matu awak bisa. Bisa ado awak mangana e? Indak. Namo kan ado tu awak dah. Cubo kana bisa? Indak. Ambo bisa ado mangana e? Bisa nampak dek bocil lalek. Ah, sampai ambo tantu dek namo, tantu dek urang sakali. Agak terus sia tu awak. Allah. Tu namo Tuhan. Kalau namo aja dapek baru dunsanak, ndak bisa doh mangana Allah doh. Oh. Baa ko, tanyoan kaji ka guru, mintak kaji ka guru, baa bana Tuhan jo awak. Jan Tuhan Allah, cuma Tuhan Allah jo awak, eh. Dikaji tubuah lo, Pak. Bayangan saketek, yang karajiah tubuah nan kasa. Dikaji kulik, dagiang, urek, tulang, ati, jantuang, gabu, buah pungguang, api, aia, angin, tanah. Sudah tu, yang sabitah tubuah nan aluih. Atu tongko ujuik ilmu nur suhud nyawa di kito. Sudah tu ujuik atu sipaik ayat ilmu kudaraik iradaik samiak basir. Sudah tu ujuik muhad zat Tuhan nan banamo la ilaha illallah. Aja mangko bisa tantu dek awak Tuhan tu tongko. Dijalani tarekat. Dikaji tasawuf, dimintak kaji ka guru. Kalau jauah dituruik, kalau ampia didatangi, adaik diisi, limbago dituang, baru mangaji awak, balayia jo babatin. Awak lah payah tungga-tunggi sumbayang lai, jauahkan niat dari sumbayang, tapi Tuhan lah tantu. Ibaratnyo tu kecek guru tu, syariat tanpa hakikat ampo. Kulik tanpa isi, Ampo. Ampo. Isinyo lain dari kulik, ampo. Itu namonyo patah. Ndak picayo, cubolah. Pai cari duyan, sobok dek awak, isi ajo di bawah. Kulik ado ajo. Makan dek awak isi tu, kuniang lah, kuniang lah duyan di lulu ajo lah. Ini pai ajo. Kok ndak kulik ajo basuo, ndak lah bisa, Pak. Nyo baa ne, bakulik baisi, balayia jo babatin. Nah, di sia batanggo, sambah Allah limo kali sahari samalam. Akhirnyo Nabi berumur 63 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita tarik kesimpulan, Bapak Ibu. Yang pertama, cintoi Nabi supayo kito bisa mentoladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Yang kedua, buangan penyakit kizib, kitiman, kianat, baladu, riya, sama hasad, takabur, lembu, dan tamak. Dan terakhir, dirikan sumbayang tando awak beragama Islam. Dan setelah itu, siapkan amal saleh sebelum innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang pulo. Lansuang ka dayah sama ambo, tasingguang turun dalam mangaji, ambo sanak makan wan siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo kali bakamaohan awak sadonyo.